Tangka keme asonsi nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung. West Karbi Anglong lo lapen 20 ST Vothatlangso LAC angkang aphan panong pensi APHLC party office asai hem anujok kaparjap asai pini ladak nelitum dengponlo. Lasi isi abirta keme pusi nelitum hokponlo, lapen ning karong arni pusi nelitum hokponlo. Lasi aphrangsi neli kachoro pajir ingtung late Komol Terang akehai, lapen non ladak Arnold Terang a family, alanglitum APHLC aphan ning kachethe kachinghon lapen kaprek kaprek asai aphan matha-et pen alanglitum longle nelitum aphan la party office asai hem kekimji aphan nangkepek apot nelitum APHLC 20 ST Vothatlangso pen kadokave APHLC asongja bitung pen alanglitum a family aphan nelitum choroponlo. Lasi non kevangjilang abangke nelitum longle abangke Terang hem a family atumsi nelitum aphan nangpidunlo. Lapen labangso kekim kerak along abangke Vothatlangso angkang APHLC constituency sirkep do, labangso constituency tin pen tame kekim kerak aphan pura chit chit chat chat tame mate amethang methang ajakong tame dak nangcherapdunpo pusi nelitum ning theponlo. Lapen labangso asai hem ke non dak Bithung along lo kedo, Bordongka mate Dongkampi, labangso tovar akung si dolo. Laso apotsi la Dongkampi arat atum abangke ladak ke arpu thedung khangjang lo pusi neli hokponlo. Athema alanglitumsi ladak tebok terai abangke kelangdun chari abangke alanglitumsi patirpiponpo pusi neli ning theponlo. Lapen Vothatlangso LAC pen tame next Vothatlangso la LA meeting along tame puthot labangso asai aphan kachingvai chingsai tame nelitum klemponpo. Lasi ning thelo, ansose ilitum mesen pen kim patangpon unpo pusi neli ning thelo. Nanglitum akerap, nanglitum labangso kachetong along nangdodun pen nelitum kim rap patang unpo pu ning theponlo. Lapen anparta komatne ilitum aphan APHLC akachesong along jakong pen chenglok, amethang tangka maha pen chenglok, lapen methang asangti puno, ahar along puno, arot puno, kadokave tame atin puno nangkecherapdunji aning hangtum pulo tangte nelitum aphan nanghumri pen ladak nangcherapdunpo pusi neli ning theponlo. Lasi lake ilitum nohok pen ta fund kevang ave, lake methang methang contribution, methang methang ajakong pensi labangso asai kekim aphansi kabor-i. Lasi nelitum APHLC pen Articles 244A aphan puno, Sixth Schedule kapangtang nangji aphan puno nelitum ingtonponpe, lapen nelitum la hemprek kehang aphan pusi hem thepo thepo kekimi aphan ta nelitum mangponpe, sitame basic kosonsi ilitum kachetongji aphan, kangni phrongji aphan, labangso aphansi nelitum kemangpon. Lasi pini pachini abangke la-ansi ingtonpon koklo, kardom.